Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video çekeceğim. Ve bugün ne videosu çekeceğim? Tabii ki de karşınızda malzemeler olduğuna göre slime videosu çekeceğim. Evet, isterseniz hemen başlayalım. İlk önce kabıma yapıştırıcımı dökeceğim. Şöyle. Mona Lisa. Her zamanki gibi. Biraz fazla mı koydum ne? Neyse, büyük olsun, zararı yok. Şimdi yeni aldım. Dynamic tıraş köpüğünden koyacağım. Bunu yeni aldım. İlk defa deneyeceğim. İlk önce biraz çalkalayalım. Koyuyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Ses çıktı biraz. Evet, bu kadar yeter. Bunu da böyle koyalım. Şimdi güneş kremimizi koyuyorum. Fazla koymayacağım. Bu kadar yeter. Şimdi ne koyalım? Şimdi saç jölemizi koyalım. Diyemedim. Saç jölemiz. Evet, şu şekilde açtım. Az bir şey. Şu kadar falan. Evet, koydum. Kapatalım. Ay, burnum da akıp duruyor arkadaşlar. Galiba grip olacağım. Şimdi gül suyumuzu koyacağım. Bunun içine kattım. Normalde de şişesiyle koyabilirdim ama böyle koymak hoşuma gitti. Şöyle 2 kaşık koydum ben. Şimdi şampuan koyacağım. Şu şekilde bunun içine koydum. Vicks kutusunun içine. Markasını da söyleyeyim şampuanımın. Head and Shoulders limonlu şampuan. Şu kadar. Hatta birazcık daha fazla. Evet, bu kadar. Şimdi sıra geldi renklendirmeye. Hangi renk koyayım? Bence kırmızı ve maviyi karıştırayım. Mor renkte olsun. Ne dersiniz? Kapaklarını açayım. Şöyle ayrı ayrı kaşıklar kullanayım ki şöyle çay karıştırmak için çubuklar. Şöyle. Evet, bunu ekledim. Şuraya koyayım kirletmesin. Önceden yaptığım slime'ı da buraya koydum. Diğer kaşığımızla da mavi boyamızı ekleyeceğim. Bunu da ekledim. Şöyle bunu da kenara koyayım. Kapaklarını hemen kapatıyorum. Ve karıştırmaya başlıyorum. Hemen. Evet, mora dönmeye başladı. Hafiften böyle lila rengi gibi oldu. Güzel bir renk oldu. Bayağı beğendim ben bu rengi. Birazcık daha karıştırdıktan sonra borakslı suyumu ekleyeceğim. Ama ondan önce sim ekleyeceğim. Unuttum. Bu arada içinde mor ve sarı var.
mor aldığım simi sarı kutusuna, yani sarı sim kutusuna ekledim. Biraz fazla koydum. Arkadaşlar unuttum. Köpük ekleyeceğim. Şöyle küçük küçük parçalarda. Evet, bu kadar yeter. Karıştırmaya devam. Köpüklerimizi parça parça koydum. Ama sonradan, yani slime'ımız olduktan sonra onlar dağılıyor. Yani merak etmeyin. Evet. Borakslı suyumu ekleyeceğim. Bu arada Mona Lisa yapıştırıcısını bitirdiğim için bunun içine koydum. Daha kullanışlı. Şöyle koyayım. Bunu iyice karıştıracağım. Birazcık daha ekleyeceğim boraks suyumu. Bakın oluyor. Rengine hayran kaldım arkadaşlar. Şöyle birazcık daha yakından çekeyim. Evet. Birazcık daha boraks su koydum. Daha sonra da bir arkadaşımla slime challenge yapacağım. Ne zaman olduğunu bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar, haftaya pazar günü inşallah bahçemizi ve kedilerimi göstereceğim. Haftaya pazar günü. Birazcık daha karıştıracağım ve slime'ımı oynayacağım. Birazcık daha bırak su eklesem iyi olacak. Bu arada kıvamı çok güzel görünüyor şu anda. Şöyle hemen karıştırayım. Sizi de bekletmeyeyim. Bayağı bir süredir çekiyorum çünkü. Güzel oluyor. Birazcık daha karıştıracağım ve borakslı su eklesem mi diyorum. Birazcık daha. Kaşığımı çıkardım. Şöyle elimle karıştıracağım. Nasıl olsa toparlandı. Bayağı güzel oldu. Bakın içindeki köpükler dağıldı. Tek bir yerde kalmadı. Birazcık daha yapışıyor. Ama sıkıntı yok. Boraks su ekleriz. Güzel oldu mu arkadaşlar? Nasılsınız? Yani sizce nasıl o anlamda? Bence güzel oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi akşamlar.